נאר מיט אמת'דיגע אמונה קען מען אלעס דורכגיין. טאמער א מענטש קען טראכטן איך בין נישט אויף די מדריגה פון נחשון בן עמינדב, איך טאנצן אין וואסער די אלע זאכן, איז דא א מדרש, דער מדרש זאגט די וואך, רב שיע אומר, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, אין להם לישראל אלא לישא בלבד, ס'איז נישט דא קיין שום עצה, גיי! פארשטייט ויסעו, יסיע רגליים מן היבשה לים, הייב דיין פיס, לייג נאר אריין דיין פיס איין טראפ אריין אין וואסער ווי עס זיין מסודר, זייער אסאך מאל האלט מען זיך צוריק, און א מענטש האט מורא צו טון דעם ערשטן step, דעם ערשטן step האט ער מורא צו טון, ער האלט זיך דעם פרי פון דעם גערעדט. פון רבי זונדל'ס מעשה, און איך גיי צוריק צו אים נאכאמאל. דער אייבערשטער וויל אונז גיימיר רעדן היינט די שבת גייט זיין די יארצייט פון הייליגער ר' מרדכי לעכעוויטשער. הייליגער ר' מרדכי לעכעוויטשער איז דאך באקאנט אותות ומופתים וואס ער האט געטון דורך אמונה און שמחה, די צוויי זאכן וואס ער האט געהאט, ער אליין האט געהאט געזאגט פאר זיך, פאר איך וועל צוריקקומען פון אים א רגע, זאגט דער הייליגער ר' מרדכי לעכעוויטשער, זאגט ער צו זיין לעילוי נשמתו ר' מרדכי בן אדל, ער האט געזאגט אז טאמער מזכיר זיין דעם נאמען וועט מען קענען געהאלפן ווערן נאר אבער מיט צוויי תנאים, ס'זאל זיין מיט עכטע אמונה און מיט עכטע שמחה וועט מען קענען מיט דעם געהאלפן ווערן. זאגט ער, די עיקר וואס מען דארף פון א מענטש איז די אנהייב, הייב אן טון, האב נישט מורא, הייב אן טון, לאז דיך אין דעם אריין. זאגט דער הייליגער ר' מרדכי לעכעוויטשער, איך האב געזאגט אז טאמער זאגט ר' מרדכי בן אדל וועט מען קענען געהאלפן ווערן. ער פלעגט זאגן ווען א איד דארף א ישועה, איך טו נישט קיין שום מופת, זאגט ער, איך חזר נאר איבער מיט אים פשוט דברי אמונה, און מיט אמת'דיגע אמונה קען מען באווייזן אלעס, און ער פלעגט חזר'ן די אני מאמין'ס מיט יעדן איינעם, ער האט געזאגט איינמאל מען חזר'ט די אני מאמין'ס קומט מען אן צו א פלאץ וואס מען קען עס ניטאמאל גלייבן, זיין תלמיד ר' משה'לע קאברינער זכרונו לברכה האט דערציילט, איך בין געשטאנען אין שטוב ביים הייליגן רעבן, ווען ער האט איבערגע'חזר'ט די אני מאמין'ס מיט א גאר פשוט'ן איד, און ווען ער האט אנגעהויבן זאגן די דריטע מאל אני מאמין, האב איך געמוזט ארויסלויפן פון שטוב נישט פארברענט צו ווערן פון דעם גרויסן פייער. און מען רעדט פון אני מאמין, דער הייליגער צאנזער רב האט איבערגעזאגט דריי אדער פיר מאל יעדן טאג אני מאמין, נאך שחרית, נאך מנחה, נאך מעריב, זאגן נאך קריאת שמע אויך, האט ער איבערגעזאגט אני מאמין נאכאמאל און נאכאמאל. פארציילן אמאל פון הייליגן ר' מרדכי לעכעוויטשער אז געווען אמאל דארט זיך אינדערהיים ס'איז אנגעקומען א איד, ס'איז אנגעקומען א איד דארטן ביי אים וואס האט זיך געווארפן פאר יסורים, און וואס איז געווען די מעשה, ער איז געווען אין וואלד, ס'איז אראפגעפאלן א ריזיגע שטיקל בוים אויף אים, ס'האט אים צוברעקלט אלע ביינער, ממש געטראסקעט פאר יסורים. דער הייליגער ר' מרדכי לעכעוויטשער געהייסן מ'זאל אים אראפלייגן אויפן בעט, און האט אנגעהויבן מיט אים זאגן צוזאמען, אתה גיבור לעולם השם מחיה מתים אתה רב להושיע, און ער האט געטייטשט יעדע ווארט. מכלכל חיים בחסד, דער באשעפער שפייזט אלע לעבעדיגע באשעפענישן מיט גענאדע. סומך נופלים ער ליידט אונטער פאלנדיגע, ורופא חולים און ער היילט קראנקע, אזוי איז ער געגאנגען ביז סוף ברכה. און ער פרעגט דעם איד, דו גלייבסט אין דעם? זאגט ער, יא. האט ער זיך גענומען שרייען אויף אים, דו גלייבסט נישט אמת'דיג, דובר שקרים לא יקן נגד עיני, זאג נאכאמאל, אתה גיבור לעולם השם, אזוי איז ער געגאנגען. ער האט געענדיגט פרעגט ער אים, דו גלייבסט? זאגט ער, יא. דו גלייבסט נישט? לאמיר נאכאמאל גיין. און די דריטע מאל האט די איד אנגעהויבן שרייען, רבי איך גלייב! איך גלייב! זאגט ער, דו גלייבסט? לאמיך זען walk אראפ. walk אראפ. און די איד האט זיך געגעבן א שטעל אויף פון בעט, אראפגעוואקט פון בעט, און אנגעהויבן גיין כאחד האדם. האט ער געהייסן ער זאל צוריק קומען אויפן בעט. זאגט ער האט נישט געוואלט וועגן ס'שאדט מיין עין הרע אז ער גייט ארויס. מארגן צופרי וועסטו אראפגיין געהעריג פון בעט. זאגט ער, עס האט גארנישט געהאט מיט מיין מופת. האסט דיך מאמין געווען אין אמונה אינעם אייבערשטן ביסטו צו דעם אנגעקומען. אזוי ברענגט עס א מורא'דיגע מורא'דיגע זאך. על כל פנים, די שבת שירה, דורך דעם וואס מען דינט דעם אייבערשטן מיט שירה והודאה, דער הייליגער רבי אהרן קארלינער ברענגט אין בית אהרן אויף דעם מדרש מה תצעק אלי דבר בני ישראל ויסעו, אז דער מדרש זאגט אמר משה להקדוש ברוך הוא מה עליני לעשות, וואס זאל איך דא טון, האט דער אייבערשטער געזאגט א לשון אין הייליגע מדרש, עליך ליתן שיר ושבח למי שהמלוכה שלו, זאלסט געבן שיר ושבח פאר וועם די מלוכה איז פאר אים, זאגט דער הייליגער בית אהרן מהילה אקרא השם. ווען א מענטש דאנקט דעם אייבערשטן, דו לויבסט דעם אייבערשטן, וועסטו זוכה זיין צו זען דעם גאנצן ישועה וואס איז נאר דא. ארג' בני יששכר ברענגט דאך אויך דא אין חודש כסלו וטבת, א פסוק אין תהלים, אודך כי עניתני ותהי לי לישועה, זאגט ער אז דאס שטייט מהילה אקרא השם און אויב אבישי, זאגט ער אויף וואס? אז טאמער דו האסט שכל, בעטסטו דעם אייבערשטן נאר דורך הודאה, וואס דו גייסט דורך, דאנק און לויב דעם אייבערשטן, דאס איז די ענין פון שירה, פון דאנקן און לויבן דעם אייבערשטן, און מיט סייעתא דשמיא קען מען אנקומען צו דעם זייער אויף א זייער א ווייטן וועג. איך וויל דערמאנען, ס'זאל זיין לזכות פאר די אידן וואס דארפן רפואות, דער הייליגער רבי ר' מיילעך זאגט די וואך א שטיקל וואס איז א, מ'קען זאגן ס'איז פון די הייליגסטע, נישט די הייליגסטע, איך בין נישט דער צו זאגן די הייליגסטע שטיקלעך פון רבי ר' מיילעך, אבער עס איז א שטיקל וואס איז א מורא'דיגע חיזוק פאר אידן וואס זענען נעבעך מוטשענען זיך ארום מיט רפואות, מיט זיך אליינס, אדער מיט קינדערלעך. זאגט דער הייליגער רבי ר' מיילעך, ס'איז א נישט קיין גרויס שטיקל אין הייליגער רבי ר' מיילעך אבער עס איז פייער, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך כי אני ה' רופאיך. זאגט דער רש"י פרעגט, בוודאי, ס'איז נישט זיין קיין קיין מחלה, נישט זיין קיין רפואה, וואס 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 דארף די גאנצע זאך? זאגט דער נר לפרש, שטייט אין פסוק אני ה' אשר הוצאתיך מארץ מצרים, פרעגט די אבן עזרא פארוואס שטייט נישט אשר בראתי שמים וארץ, ס'איז א גרעסערע חידוש, אך נראה זאגט די הייליגע רבי ר' מיילעך, די באמת זה חידוש יותר אז דער אייבערשטער האט אונז ארויסגעצויגן מארץ מצרים, פארוואס? ווייל בריאת העולם מחמת השם יתברך רצה להיטיב לבריאים, במילא איז די בריאה נישט געווען קיין חידוש קעגן דעם אייבערשטנ'ס טבע, דעם אייבערשטנ'ס טבעיות איז להיטיב און דאס איז געווען די בריאה, אבער די מצרים, אידן ארויסנעמען פון מצרים האט דער אייבערשטער געדארפט צומזיק'ן א גאנצע פאלק, דער אייבערשטער דארף געבן געבראטענע מכות אויף די מצריים, דאס איז געווען קעגן דעם אייבערשטנ'ס טבע פון להיטיב, און דער אייבערשטער האט עס געטון, איז ארויסגעקומען די אהבה וואס דער אייבערשטער האט צו די הייליגע אידן, פאר דעם זאגן מיר אשר הוצאתיך מארץ מצרים דווקא, נישט אשר בראתיך. זאגט ער אזוי דער הייליגער רבי ר' מיילעך, וזה כל המחלה לעשם אליך, איך היכה אותם אלוהים פיעלן אל צאצאי רעה, ס'קומט נישט ארויס פונעם אייבערשטן קיין שלעכטס. לזה אמר כי אני ה' רופאיך, קומט אויס אז וואס? אז די הכאה הזאת האט געשלאגן די מצריים היה הטבה לישראל, דאס איז געווען א טובה פאר אידישע קינדער, אבל להשם חלילה שום מחלה על ישראל, צו לייגן אויף א איד א מחלה זה בלתי אפשר, איז נישט מעגליך, דער אייבערשטער גייט נישט לייגן קיין מחלה, כי מה הטובה יבוא מזה, וואסערע גוטס גייט ארויסקומען פארן הייליגן באשעפער אז ס'דרייען זיך אידן אין שפיטעלער קראנקערהייט, א קראנקע טאטע, א קראנקע מאמע, קראנקע קליינע קינדערלעך, קראנקע מיידלעך, קראנקע בחורים, וואסערע הטבה קומט פון דעם ארויס? ממילא דאס איז נישטא קיין הטבה, אבער אסאך מאל קומט מען צו צו א בחינה פון בקרובי אקדש, די וואך איז אוועק דא אין קרית יואל, איש החסיד, איש הצדיק, ר' מרדכי בינער זכרונו לברכה, ר' מרדכי בן כסיל זלמן, ס'האט מיר א איד געזאגט, זיין nephew, די מנהל אין ישיבה, ישיבה קטנה רבי זלמן לייב פאלקאוויטש, זאל זיין געזונט האט מיר געזאגט, א nephew פון ר' מרדכי, ר' מרדכי האט געבעטן פאר מ'איז אריין אין שפיטאל, טאמער גייט מען אים דארפן לייגן אויף א respirator, זאגט ער איך ווייס פונקטליך די יסורים פון א respirator, כ'בעט מ'זאל מיך ארויפלייגן אויף א respirator האט ער געזאגט. כ'וויל האבן נאך אביסעלע יסורים, ס'וועט מיר אט זיין א טובה אויפן עולם האמת. א איד קען דאס זאגן, א איד ס'האט געלעבט א גאנצע צייט ס'לא אומן כי יסופר, ס'אידן ווערן געהייליגט, אבער מ'גייט דורך די אלע מחלות, מה הטובה יש בזה, זאל דער הייליגער רבי ר' מיילעך פועל'ן אויבן אין הימל ס'זאל זיין זיס און לעכטיג פאר יעדן איינעם. ס'זאל זיין זיס און לעכטיג פאר יעדעם איינעם, ווי דער הייליגער חתם סופר אליין זאגט א געוואלדיגע געוואלדיגע חיזוק, שטייט אין פסוק התייצבו וראו את ישועת ה' אשר יעשה לכם היום, זאגט ער איז שווער, ס'האט געדארפט שטיין התייצבו וראו את הישועה אשר יעשה ה' לכם, את ישועת ה' מיינט דעם אייבערשטנ'ס ישועה, זאגט דער הייליגער חתם סופר, נאר דער הייליגער חתם סופר קען זאגן אזעלכע ווערטער. יש לומר זאגט דער חתם סופר, ישועתן של ישראל היינו ישועת השם, ווען אידן ווערן געהאלפן מיינט אז דער אייבערשטער איז געהאלפן געווארן, שכביכול בעצמו נושע על ידי, דער אייבערשטער ווערט געהאלפן, על כן אמר התייצבו וראו את ישועת השם, ווי דער אייבערשטער ווערט געהאלפן. כ'וויל רעדן אויף די נקודה, אבער זיך רעדן וועגן שידוכים, שלומי איך גיי איבערדרייען דיין זייגער, יא? ניין, האט נאך אביסל, okay. שטייט אין די אין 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 די גמרא, מסכת פסחים, קשה מזונותיו של אדם כקריעת ים סוף, קשה לזווגן כקריעת ים סוף, גמרא מסכת סוטה. אזוי די הייליגע ישמח ישראל ברענגט בשם רבינו פשיסחא זאגט ער אז ביים ים, פריער גערעדט פון דעם נקודה, איז קיינעם נישט יעלה על דעת געווען אז מען גייט שפאלטן דעם ים. וואס קען מאכן אלע חשבונות, דער אייבערשטער גייט הרג'ענען אלע מצריים ווי ביי סנחריב האט מען געהארגעט מצריים, שפאלטן א ים זאך איז נאך קיינמאל נישט געווען, דאס האסטו קיינמאל נישט געטראכט, האט ר' בונם געזאגט, ביי פרנסה א מענטש מאכט זיך אריין אין חשבונות נאכדעם ווערט ער מוגבל, מער fit נישט, קען נישט, דער אייבערשטער קען נישט, ווי דא שטייט זיין קלאציגן מח פארשטייט, מער פארשטייט עס נישט, זאגט ער לערן דיך ווי ביים ים, ביים ים געקענט קומען א ישועה פון קריעת ים סוף, דו קענסט אויך, ס'קען געשען ביי דיר א זאך וואס דו קענסט נישט חלומ'ן. לאז דעם אייבערשטען, פארלאז דיך אינגאנצן אויפן אייבערשטן.